Mu bisanzwe ibitekerezo biratandukanye. Ibi bisanzwe ku isoko birifise amabara menshi atandukanye, y'urwatsi rubisi, ibitukura, by'ubururu. Bijya vyategerezwa kujamwo indya zibanza kozwa, nk'iraya barabitonora, igitoke, ibiharage ko biraca mu mazi. Ariko izi zindi ziye muri mu ma enveloppe, ndabivuge nk'uko bavyita nyene kugira bavyumve neza n'ingoga, izi nizo zijamwo indya zo kuriraho nyene, nk'imikate, amasambusa, inyama, ifi. Ko ijya iy'amabara ushize mu umwe inyama uyikuramwo inyama yagiye ko ryabara. Zijya rero nizo gutekera impuzu, ibintu vy'ibiharage, ibitoke, ibintu nk'ivyo, ibirato. Hanyuma izo z'ama enveloppe nazo nizo zo kujamo indya yo kurya ubwo nyene, nk'ibenye bahejeje kuyiteka bashobora kuyigutekereramo, isosiso, isambusa. Tukaba dufise isukari, kuko isukari ntubanza kuyironga. Or turafise ubuvungu, kugira burya buvunguro ntibuje mw'iyo sukari. Twahimiriza abenegihugu gutekera muri birya vy'ibipapuro, arivyo bita enveloppe benshi. Tukaba dufise n'izindi zirimo aluminium indani, kamwe kabonerana, hakaba n'izirimwo agasashe. Zigenda zitandukanira ku biciro. Ni ukuvuga ko izo zishobora kujamwo ibintu bifise amavuta n'ibintu bisesa amazi, nk'inyama, ifi, indagara mbisi. Ivyo vyose twarabizanye, turabifise. Tukaba dufise n'iz'amaboulangerie z'imikate, hari izirimwo agasashe, hari n'izitagira agasashe. Hanyuma n'ibipapuro biratandukanye. Umwenegihugu azogura ku mikoro yiwe.